Ну, і що? А ти вже підійшов? Так. Чи ні? А що? Hey, come back safe. Шури-мури. Усяго тільки 7 набойчиків. О, эту машину нельзя скрасти. Ось на что. All right, let's go. It's not clear. Догнаю. Кліпуйте, хлопці. Ти вже тут чи ні? Та подійшов! Да ну добре, що ти кричиш. Чую я тебе. Так а що ти не витуєш? Бля, до речі, ось кусочок, який подобний на Білорусь. Тільки скажіть, що не подобно, блядь. Я спеціально його не чіпаю, тому що, ну ви поглядите, ось тут, конечно, некие в области ще отчепили, но ось тут докладно 10 Витебская яна вырисовывается. Гляді, ось гэта талерка, бачиш? Талерка, Рэчы ў гэтай гульні хрупкія. Вось. Дзе талерка? Іх разбіваць нельга. Калі разбіць Так, яе, а дзе- яна будзе табе наносіць пашкоджанні. Ага. Так, а где талерка? Добре, по справі. С неба сышло святло боскае і ударило мне по вачах. Дякую, святло боскае. Треба мужчин поболей. Вось. Таких, ведаете, у одних майтках. О, ось гэта был бы кукинг стрим. Ох, мы б там, конечно, нарабілі б справ. Так, Індокитай. Офіційна крама Apple, коли ласка, вот так виглядає. У нас у кабінеті горить і лямпа, і настольна, і настольная. І гэта столя, і гэта стол, то бок і гэта лямпы настольныя. Я тут раптоўна зразумеў. Больше подтрымліваючых смайликов у чат. Давайте. Оп. Чат, глядите. Оп, ни холера не отрымался. Бачите, это из-за того, что вы смайлики не покидали в чате. Ау. Може гарбатки пасти заварить? Потому что мы тут надолго чат. Ой, здається, нам зараз буде піздець. Добре, я зрозуміла. О, а што калі ён бокам ляжыць, тады ён не сопрыкасаецца з льдом і такім чынам можна проста дацягнуць яго. У тым, што я супрыкасаюся Опа. з льдом. Опа. Что? Там здесь в автобусе ледяная хлыба ляжыць, выцягніце як лёд. Да. Ти воду якую б'єш? Да, блядь, звичайную! Да, слушайте, якая вода еще может быть? Якую воду б'єш? Да ёб твою налево! Да что отбывается-то? Ой, пошел, Поехали. добре. Михась, я вибачаю, я поставив. А, да. Так сать ось сюди треба. А, сюди, так, Ти добренько. переблитався. Што зараз было? Вы бачылі гэты індыкатар? Твою мать. Мы выжили. Еба. Ацанілі прышпіл, і гэта настольныя лямпы. Ухваляю сам сябе.
Ну, ти лох, розумієш. Ой, блять. Я бы на твоем месте к урологу сходил таким серить, блять. Что ты там шагал такое? А, тут зараз мы будем с ними перестреливаться? А, не хочу, я хочу снайпером быть. Ти воду б'єш, якою я питаю тебе. Ну що? Да блин, что я тут, алло? Куда ты его несешь? Михась, допоможи! Ведьма мене взяла! Не ведьма, а ведьмарка. Это кабанчики? О, посмажить треба. Як зробити шатаут? Я не буду тобі робити шатаут! Що, алло, ти чуєш мене? Так, ось там я бачу, там грошики будуть лежать. Пусть пускают за свои компы, после здекаются. Добре, що живий. Так, зараз я пошукаю. О, вітаємо. Здивований я тебе тут бачить. Давайте ось так. Мама мія, добить 16 зосталося добить. Лайно. Лайно. Ладно, я не хочу гэта перапроходзіць, но калі што нам магчыма трэба будзе перапройсці. Я думаю, може перезапуск? Ні, мінус вазок, всі лежи. Давайте. Да пианино скиньте, блять, пианино скиньте, потом перезапуск, блять. Холера, затрусить. Вітром трішки подуло. Что вырабляете? Просто с темноты у тебя кидают с неким камнем, а ты як дебил. Да ну хто? Ну хоть Вексника воскресили, ну. Ну вы пацуки. А я думал, мы сябры, а вы... Вась, поглядите, что вы зробили! Торт хлусня. Орегано, гляди, что кажется. Торт хлусня. Орегано, что будем робить? Торт хлусня. Хай рейдеры, хай дед Максим. И он здоровенный был мужик. Он на хую вертел шашлык. Думал, тут такая пригожая была. Что со мной? Що з тобою? Что ты, курва? Тебе забили. Увогуле мне трэба дзыбай і луга. Ты Блядь, нет, ты не можешь пить, ну не можешь.
Гэта як я не памятаю. Хтосьці прыйшоў, здаецца, Мета Егор, мне таксама даў параду, што быццам бы стрыміць вось з гэтым вітюберам Бульба. Гэта неяк, ну так, па-дзецкі, ну, ўсё такое. Ну, зразумела, што я выслухаў яго параду. І даў яму бан. І даў яму бан. The politics will never correct me. The politics will never corrupt me.